Rozê mordemê zewejîno, cinika ho newe bena, no pozena, vano no poze, no pozeno, sole kêm erzena ci, nono ho bê solin yeno. Roza bîne pozeno, sole jêde erzena ci, solin yeno. Vano, cinik, tu ça na nono ho rê eve sole pozena, rê bê sole pozena, no hal kifat tu ça nîyaro? Vana, mi qerarê sole çê pîyê ho de ho vîra kerdo. Kuna ra rae sono çê pîyê dae, vano son qerarê sole an. Sono, vano ma ve xêr, xêr ve silamet. Vistrîye vana xêr a zama, ça ama? Ya vana çêna to no pozena, qerarê solo vana mi ta ho vîra kerdo. Jüane sole ho vîra kerdo. Çê pîyê ho de qerarê solo ca verdo. Vana çêna mi ra vaze ke mîr ke jêde vî jêde, kêm vî kêm. Eke kêm vî kêm berzo ze sole. Jêde rê jêd, kêm rê kêm. Neyse, to rê kuna ra ver yen, vano ho vîra kon, vana vaze, ho vîra, ti ke ho vîra ke vaze, jêde jêd, kêm rê kêm, rae ra so. Rae ra sono, caê rastê cunê beno, cun de di birayî tixa non bare kenê, cun danê we. Cun de birawo ju lez keno, derdê bara jêdîye keno. Vano, di olçegu mi de, ju olçeg ho rê bize, a jêde gurîne. O bira kî vano ke, caxa na genim werte de esta, haqa birayîn, na dîna de, kaînat de hen bîya. Lete yim. Caxa genim de, ne? He, caxa genim, lete ve lete. He, haqa birayîn yana. Vano, ju olçeg ho rê, ju to rê. O vano bira çaye? Vano a jêde gurîn, di olçeg bidime. Ya vano haqa birayîn o, haqim deste berena mi, az amune mi gurîne. Honde ho gurîne mi. Xelefe nêkerde ke. Mi xelefe nêkerde vano. Neyse, o mordem ju yeno, dûr ra nîyadano. Nîyadano ke hao nîşto ro, dilge bîyo. Vano jêde rê jêd, kêm rê kêm. Uyo ke jêde wazeno, dewa leze keno, dewa jêdîye wazeno, vano nîyade, az haqo de dorxene, mordeme kanî yo, aza bîye, bîye, camate ma bike. To ra koto dey ver, o vano jêde jêd, kêm rê kêm, jêde jêd, kêm rê kêm, eke hên vano, uyo ke, he, uyo ke vano, uyo ke vano az jêde con, nîyade, hao ey camat kerd. Nîyade mordemek ame, az haqo de dorxin, hao vano jêde bize. Vano di olçeg bide bi. Uyo ke vano têverane cême, heredîno ney ra, dano ney rê. Ero vano to ça ama di birawo verdana pîye? To ama vaze bereketli vo, ho ra ravêre so, di birawo ça verdana pîye? Neyse, naraş to ra kuno ver, vano bereketli vo, bereketli vo, sono. Sono raste pule de, verê pul de nîyadano ke surîya mal esta, şane verdo ro, eke nîşto ro, aspizu qir keno. Aspiz werde eve asmina, demek ke nişîyo, kincê ho bîyê qilêrîn, hasa aspij werdo, aspizu qir keno. Nu vano bereketli vo, lewe ra vêreno ra, we hên zonno aspizunê mi rê vano jêde ve, bereketli ve. Urzeno ra dano ney rê. Nu vano çi guna mi esta, ça dana mi rê? Yero vano to ama nivana na aspizu qir kerê, nîne lesa tu werda, gon to de kerda jêde, tu vana bereketli ve. Vano vaze qir ke, qir ke, su. Naraş to ra kuno ver, vano qir ke, qir ke, qir ke, sono. Sono rastê veyvî beno, veyve de hae danê pêrê, dost dismanê ho çi esto. Demek ke veyve ju mordemek de danê pêrê dewe de, nu dûr ra vindeno, vano qir kerê, qir kerê, qawa her ke şî jêdîna, her ke şî danê jumîne, nu rê nîya tey nîyadano, ju hao vano qir kerê, qir kerê, qawa ser de nîyadano. We hên zono nu qawxa ney veta, ney têra kerda. Nu dano ni mordemek rê, wayîrê veyve. Yero vano to ama ça na veyve mi kena tî werte ra, ça bozmis kena, ça nîya xeyrli vo, vaze xeyrli vo, Haq ve xêr kero, ravêre so, yahut vaze kay kene, vane hayloro höyloro, tu kî vaze loro loro, haylo höyloro so, bê tey kay ke, çef bike, esq bike. Neyse, nu naraş to ra kune var, vano hayloro höyloro, esq keno, çef keno, sono, sono rastê saydere beno, avcı yanî. Sono ke avcı ardo gile nike zaranze holike na ro, waneno, zaranz waneno, zaranze bînc ke yeno, nejdîyê tuzaxe pê bijero, no yeno nejdî vano hayluro hoyluro, ave ney perreno ra sono. Ave ho ke tabî sono, no, he, saydar eke ave ho ke şî, zaranc perreno ra sono, no hêrsemis beno, urzeno ra den ney rê vano, çi guna mi esta, ça dana mi rê? Nêro vano aya mi nîyade çeve sa sayderîn kon, ame ke mi ho rê pê zarancê bijêr, mi kolike na ro, tu na emegê mi tol berd, ust ra şî, zarancê mi ave mi şî. Oj dano pure. Ê vano ma se kerîne? Nêro vano tu zonna holike mi ta na ro, ta saydar esto, ho roneso. Na ra hona no ro sono, bostanê de vejîno, wayîrê bostan dizdo pîno, heyn zonono, hona no ro yeno no dizdo. Seke verê bostanê hona no ro beno nejdîyê bostan, he keno werte mîyanî de dano piro vano, wîy mîyanê mi sikit ney vano. Vano ça dana mi rê? Nêro vano, mi heyn zona dizdo, az bostano dizdê mi tola kerdo, toa tey nîverdo. Ma mi va ke tu diz a, tu ça ho bul cena ke diz nîya? Ça ho nana ro yena, vêrena ra? Ya vano, odetê mi eynî yo, mi rê heyn to rê o gureto, rê to rê kote ra mi ver. Ero vano, tu ke diz nîya, ho tik bize so. Heya, na ra ho tik ceno, sono çe, pers kenê ci ra, vanê tu qerarê sol ard? Vano, ho tik bize, ho tik bize, o mi vîr de mend. Ya vano, pî vano, îyê ke mulxitê çeyî vano, verêndîya qeşî kotî ya, peynîya qoşî kotî ya. Tu bîya kengerê verê vay, kam ke sava hên kerd, tu werte de menda jê kengerê vay, kam ke dano to ro, tu her ca rê peqena sona. Nika bîyo fênda na yel qomê ma, zonê ma ho vîra kerdo, ma her jû ca rê peqitîme, berdîme. Odetê ho, adetê ho rê, gelenekê ho rê, na mekanê ho rê, jar diyarunê ho, ma wayîr nivejîme, ho vîra kerdîme. Nika sata bîne di tonu qesey kerd, va ke ma zonê ma ho vîra kerdo. Na zonê ma her çî zonê ho de giran o. Nîyade usar o, her vas zonê ho ser, koka ho ser reweno. Zonê ho, zonê îson radê îsonî yo. Zonê îson îdarê îsonî yo. Zonê îson kamîya îsonî ya. Îson çixaş ke zonê ho bizono, honde ç kamîya ho zonono, honde ç ho zonono, honde ç beno mesut, beno mutlu, beno sa, mite ho beno. Onca mite Kirmancîye mevirîyo. Zonê ma ma vîra mekero, na jar diyar ma rê wayîrên bikerê.